¿Por qué no consultamos en el diario de Smithy qué hacen las personas cuando trabajan en lugares muy ruidosos? Esa es una idea genial. Así. ¡Wow! Las personas que trabajan cerca de los aviones usan protectores cubreorejas. ¡Cubreorejas! Y también los trabajadores de construcción. Yo tengo cubreorejas. Scott, no creo que eso sirvan. Sí, tienen razón.